Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 20 tarík Jun 2024, bicíbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Bangladecór kemot becá becí zot diyonor zoriya háinna bángi Rohingyar moot aró luksán. Dec duniyar hañsé aros Rohingyar lidar ókkole Rohingyare basai loiba. KNPN ot asé dé PDF or torofóttun Idor nomás adai gorí baade fura duniyar musolmanore duar aros. Bormar decót military council loi NUG r PDF loi hamla, military council or moot. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore 18 taríkor rait lótiyóre endilla 19 taríkor din foijjonto zobordos zor ókkol di aiccé dé, íbar mazé becá becí kemor mazé luksán ói aiccé dé, énanor fúañti ana endilla kem 9 or mazé háinna bángi tin zonor moot óiye dé, dó kem 10 or mazé yó sair zon foijjonto háinna bángiyóre moot óiye dé, énanore ARC mazé kemottún riport di aiccé dé, énanor fúañti ana endilla Bangladecór kem Unchiprang, kem 22 hóde énanor mazé yó becá becí górbari luksán óiyore tarail foronor zoriya yó Rohingya ekzon hóti ói aiccé dé, énanore yó ARC t riport diyóre aiccé. Endilla Bangladec Cox's Bazar elakar mazé becá becí zot di aiccé dé, íbar mazé Rohingyar górbari becá becí luksán óiyore aiccé dé, énanor dó. Endilla Bangladecór kemor mazé Rohingya ókkolottún ehónor thaimor mazé tákite becá becí tokolifor samna gorí aá foredde, énanor dó. Becá becí gór ókkol dhufi giyé dé, éçe gór ókkol bángi suriyóre bái nigiyé dé, énanore yó ARC t riport diyóre aiccé dé, énanor dó. Endilla kem 9 or mazé háinna bángi dé, íbar mazé ek góror mazé dui zonor moot óiye dé dó, arek górot ekzonor gura fua uggwar moot óiye dé dó, kem 10 or mazé yó sair zon foijjonto moot óiye dé, éçe fuain beça beçiyain ó cámil asé dé, énano riport diyóre aiccé. Endilla becá becí zottuan ói aiyé dé, endilla mazé kem hóde ín becá becí cóñço dé dó, gura hísabe dó, endilla norom dé, ítalla buli ói olfo kessú baki asé dé, ítarattún ehón becá becí dhor lager buli yóre yó hoiyé. Yián óiye dé kem riport. Rohingyar activist bloc-or president Thung King sáfor torfóttun UN beçókor mazé cámil óiye dé, íbar mazé Bormar decór mazé duk fadde Rohingya ókkolore joldittú joldi basai loibolla buliyóre Thung King sáfor torfóttun aros gorí aiccé dé, énanor dó. Mog bagir torfóttun Rohingyar uore zobordos ocánti di aiyé dé dó, military council or torfóttun Rohingyar uore becá becí ocánti di aiyé dé, énanore joldittú joldi basai loi aibólla buliyóre yó Thung King sáfor torfóttun UN or hañsé dorhás gorí aiccé dé, énanor dó. Búdirong cóoror Rohingya yó 2 lákor uore górbari eri diyé, oinno oinno zagat sára luwa foredde dó, 1500 foijjonto Rohingya ókkolore mari félaiye dé, énanor babote yó Thung King sáfor torfóttun UN or hañsé aros goríyore aiccé dé, énanor dó joldittú joldi Rohingyar mamlare cámil goríyore bála torikar sáte hól gorí dibolla buliyóre dó, Arkanor zobinor uore ocánti solodde, énanore cántir torof loi ham gorí zaibolla buliyóre Thung King sáfor torfóttun hoiyóre aiccé dé, énanor dó. Bormar babote UN olla ham gorí za dé Mastor Bulungkon Trumor torfóttun ó joldittú joldi Rohingyare basai loibolla buliyóre yó uggwar torfóttun ó aros gorí aiccé dé, énanor dó. Mog bagir torfóttun ocánti di aiyé dé, énanor dó military council or torfóttun ó Rohingyar dó oinno minority ókkolor uore becá becí ocánti di aiyé dé dó, Rohingyar fara begarar mazé drum ókkol mari aiyé dé, énanor mazé Rohingya ókkol becá becí hótom ói aizar goi dé, énanor babote yó UN or nomaindar torfóttun hoiyóre aiccé. Yián óiye dé Rohingyar activist riport. Bormar decór KNPN mazé asé dé musolmanor dhak KNDF or torfóttun Idor nomásore adai gorí baade dec duniyait asé dé musolmanore aros gorí aiccé dé, kiyó hoilé tarálla dua goríbolla buliyóre yó aros goijjé dé, énanor dó Bormar decór mazé cántir torof loi democracy aníbolla buliyóre KNDF or torfóttun kucíc gorí zadde, énanor dó. Endilla KNDF or mazé bout zat cámil tákile yó musolman ókkol ó cámil asé dé, ítalla buli tará Idor nomásor, kurbanor nomásore adai gorí baade dec duniyar musolman ókkolore dua aros goijjé dé, énanor dó decót cánti aníbolla tará becá becí kucíc gorí aiyé dé, énanor babote yó KNDF or torfóttun aros goríyore aiccé dé yó asé. Yián óiye dé KNDF riport. Bormar decót military council loiyóre NUG PDF loiyóre 18 tarikor halotor máze zobordos maramari ói aiccé dé íbar máze PDF or torfóttun zobordos military council or uore hámla goijjé dé íbar máze 14 zon foijjonto endilla military council or moot óiye dé dó beca beci gail óiye buliyóre yó NUG PDF or torfóttun elan goríyóre aiccé dé enanot dó PDF or torfóttun din bodin Bormar decór máze military council ore hámla gorí za tákibo buliyóre yó PDF or torfóttun aros gorí aiccé dé enanot dó endilla NUG r toita president Duwa Lashi lar torfóttun aros gorí aiccé dé kiyó hoilé zeduwa dhai asé ín beggún miliyóre military council ore hótom gorí zaibolla buliyóre yó aros gorí aiccé dé enanot dó Arkanor Mondu cóorot asé dé Rohingya ókkolore basai loibolla buliyóre dó Budirong cóorot asé dé Rohingya ókkolore balai torika sáde basai loibolla buli NUG r torfóttun aros gorí ailé yó ehónor thaimor máze Mondut táke dé Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttun beca beci ocánti ókkol diya dé enanot dó Idor nomaz foijjonto cántir torof loiyóre Mondur elahat fori no fare dé enanor babote Mondu cóorottun hoiyóre aiyér diyó asé. Endilla Mog bagi ókkolor torfóttun Arkanor Mondu cóorot dó Budirong cóorore kobza gorí félaibolla din bodin kucíc gorí aiyér dé íbar máze nahókkot Rohingyar moot ói aiyér dé enanore Mondu cóorottun hoiyóre aiyér diyó asé. Yián óiye dé NUG PDF Mondu report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.